Halo teman-teman, selamat datang di dunia warna-warni. Hari ini kita mau ikut petualangan seru mobil Jeep yang berani banget loh. Lihat tuh, suasananya hujan, jalannya becek, dan penuh genangan air. Kira-kira mobil Jeepnya bisa melewati semua rintangan gak ya? Yuk kita ikuti bersama. Wah, lihat teman-teman, mobil Jeepnya mulai berjalan di jalan tanah dan rumput yang licin. Brum brum brum, suaranya keren banget ya. Mobil Jeep ini kuat banget, nggak takut sama lumpur dan hujan. Hati-hati Jeep, jangan sampai tergelincir ya. Lihat tuh, rodanya berputar kencang melewati tanah yang becek. Wah, seru banget perjalanan awalnya. Wah, sekarang mobil Jeep kita ada di bawah grojogan air. Keren banget. Airnya turun deras sekali, tapi Jeepnya tetap maju perlahan. Hebat ya teman-teman, Jeep ini nggak takut basah. Bener-bener mobil petualang sejati. Wah, sekarang waktunya melewati rintangan. Lihat tuh, ada batu-batu kecil dan kayu di jalan. Jeepnya harus hati-hati banget biar gak oleng. Duk, duk, duk. Wah, bisa loh dia lewat tanpa berhenti. Pinter banget mobil Jeep kita ini. Teman-teman, siapa yang suka petualangan juga kayak Jeep ini? Sekarang saatnya bagian paling seru. Jeepnya mau menerjang genangan air yang luas banget. Biur. Wah, cipratan airnya tinggi banget ya. Lihat, Jeepnya tetap kuat dan jalan terus. Ayo semangat Jeep, kamu pasti bisa. Sekarang kita pindah ke tempat yang berbeda. Wah, ada bukit pasir. Rodanya muter cepet banget supaya nggak tenggelam di pasir. Jeepnya hebat banget ya, bisa jalan di tanah, air, dan sekarang di pasir juga. Teman-teman, Jeepnya kuat atau super kuat nih? Wah, belum selesai ternyata. Jeepnya ketemu genangan air lagi. Biur, airnya banyak banget, tapi Jeepnya tetap melaju. Lihat, warnanya jadi mengkilap karena basah kena hujan. Hebat banget Jeep, kamu memang petualang sejati.
Ini dia bagian terakhir dari petualangan hari ini. Jeepnya melewati genangan air yang panjang banget. Airnya mengalir deras, tapi jeepnya nggak berhenti. Wah, dan akhirnya sampai juga di grojogan air yang indah banget. Selamat ya Jeep, kamu berhasil melewati semua rintangan hari ini. Teman-teman, seru banget kan petualangan kita? Yeay, terima kasih sudah ikut petualangan Jeep hari ini teman-teman. Jangan lupa ya, like videonya, subscribe channel Dunia Warna-Warni, dan nyalakan loncengnya biar gak ketinggalan video mobil lainnya. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Dadah!